Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ аһы дьон туттар малын атылыыр оптово-розничнай маҕаһыыннар сэттэ бааллар. Бу маҕаһыыннарга бүгүҥҥү күҥҥэ атылана турар табаардара балтараа ыйга запастаах атылана тураллар. Ити араас интернет ситимнэригэр суруйалларын курдук ас бүппүтэ, саахар бүппүтэ, крупа бүппүтэ оннук диэн Аллараа Бэстээххэ көстө илик. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьон атылаһыыта уруккутун курдук, сыана үрдээһинэ сорох табаардарга бэлиэтэннэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук сыана 10 бырыһыаҥҥа үрдээһин бэлиэтиибит биһиги. Күннэтэ манна оперативнай штаб чилиэннэрэ оптовай маҕаһыыннарынан сылдьан сыананы үөрэтэллэр уонна ас төһө запаһа баарын бэлиэтииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Аллараа Бэстээххэ балтараа ыйдааҕы продуктаны атылыыр объемнар бааллар, саппаас бар. Биһиэхэ бу ас мал Лена федеральнай суолунан кэлэллэр, тимир суолунан таһылаллар. Онон эргиччи сылы мэлдьи аспыт быстыбакка Аллараа Бэстээххэ Мэҥэ Хаҥаласка кэлэ турар, таһылла турар.